Signore, va bene Sì, ma solo uno, proprio giusto per dire che l'ho provato E poi sai cosa vorrei provare? Questo qui che non l'ho mai provato Ma solo uno, non veramente venti che dopo te ne privi Ecco, quello là, perfetto È giusto per dire... Come si chiama quello là? Eh, masenette Eh, masenette Prosto? Che belletto Sì, prego Un colpetto? Sì Ma che stai facendo? Eh, dopo vedrai Vedi l'obiettivo aperto? Sto facendo... Ah, sì, sempre a te ne fai fotografie C'è fatto? È bello, c'è poco da dire